Chwng nugo Israel rok borok Egypt hao Pharaoh rajani under o tongwi borok kosto khachugwi kosto khlaiwi ma tongmani. Borok je muchungtwi borok bongni Ishwarno, mane Ishwarno khulumaya. Hwnkhe borok abo hai khaino borok o bukcha tongwi kosto khlaiwi borok suri laio. Ishwarni thani o borokni Ishwarno lobnani, ukunani hinwi. Kintu amo emon bai Israel rok a Egypt hao tongwi borok kosto mankha. Abo birat khe kosto manjak borok. Borokni muchungtwi borok Ishwarno lobmaya, khulumaya. Aboni bagwi borok o bukcha tongwi kosto khlai borok Ishwarno suri lai mano. A Ishwarno surimani bagwi khnakha Ishwar. Aboni bagwi a Israel rokno phiyoknani bagwi Egypt hani tamo wngkha hwnkhe kaisa Ishwar chongkha, Moses bai Aaronno chongkha. A Israel hani, a Egypt hani ongkhorwi tubuphaina bagwi, ta kai tubuphainani bagwi. Aro najak Pharaoh kunu dino borokno rohorya raja. Karon dasok khatina bagwi, muni khaina bagwi, seleng khatina bagwi ta. Abo hai khe last apni hai khe kwbangma miracle samung rok phunukha Moses a raja Pharaoh ni thani. Hwnkhe hai phano maniya, rohorna naiya. Teibo se thamchi kachukma hai wngwi, teibo se satok, teibo se dukhu kosto rwo a Israel rokno. Sesa hwnkhe saka Moses bai Aaronno, Mosesno saka, "Nini borok rokno sadi, tini horono last hor," hwnwi. Hwnkhe a phiyoknani kokno saka ta, "Tinini horono je norok pun mera, mera ta, mera bwtharwi a je thwino doglam nang doglamo khai silbai yang yang khe sildi, hwnkhe tai norok awang bangla, bolte awang abo kwkha bai tabuk chini borok rok o je kwchak o kwkha rok ma hai khe de khai siniya. Tabuk chwngbo awang chuan rok sa hangkhe tei hai khe kwkha rok chalai bile. Hwnwi borokno saka je awang kwkha bai. Abo hai khe norok ubudi hinwi. O horni bisingo no bo. A horni bisingo no borok ma khaini. Abo hai khe bo sajaka. Moses sajaka ta borokno. A Moses saklai kha ta. Tei kubui abo hai khe khaini kha. Hwnkhe a pun mera bwtharwi bongni jani jani doglamo silka. Tei kulka ta. Tei borok horni bisingo no a punno bo abo songwi ma chaya borok. Borok hangwi se ma chanai. Mane chwng khe twi bai rugwi, rugwi cha de na, songwi. Aptiya suda hangwi chana nangnai. Abo bo horni bisingo ma chabainai. Ai khe tei wngya bo. Tongwi jodi tei khoroksa nogo dun chanani kwrwi hwnkhe bono bagwi ma charwnai. Chabaiya hwnkhe tei khoroksani samo ni bagwi ma charwnai. Ni abo twi khai sajak. A Israel rok. Hwnkhe abo hai khe thik khaikha, abo hai khe khaikha. Hwnkhe hor diboro hwnkhe kaisa suari a town twi laikha, a jaga twi laikha, a Egypt twi laikha. Hwnkhe laikha hwnkhe tamo kha, je naki a pun merani thwi yang yang sijak kwrwi, hwnkhe a nokni je tokra tongnai a bwsa jotono thwi thangbai kha. Bini musu bisi wngthun, mal mata wngthun, je okra je swkang achai khe mani, abo jotono thwi thangbai kha. Hwnkhe thwilaikha hwnkhe to jotono a je Herod rajani ayuko, uko bahaino je Pharaoh rajani bwsani se thwinai, je naki Egypt sarokni, Egypt ni borok rokni je bwsa okra jotono se thwikha. Ero to thwikha hwnkhe kaplaimani, kaplainai dukhu nangnai, bwsa thwikha, nokni thwikha hwnkhe kaplainai dukhu nanglainai. Abo hai wngkha. Hwnkhe borok aphuru no sujuk wngkha je aroni ongkhorwi phainai. Hwnkhe a wngkha bo khub saka je Pharaoh raja norok no nokhor se thas thangsidi. Mane a thwi tongwi kaplai wngklai tongnai dukhu nangkha ba. Hwnkhe hai phano norok nokhorwi thang phano Isor no borok lobdi, norok mal mata tamo tamo khe ano bo bo khaidi, borom khaidi, hinwi saka bo. Hwnkhe abo hai khe no nokhorwi thangkha, borok ongkhorwi thangkha a je Egypt hani. Abo hai khe borok yokmani. A yok khata borok o jani phaikhe. Borok yogwi, borok Kanan hao, borok amtwi hai khe hai lai kha. Kintu oro to kwbangma porikha to itihas tongo kwbangma. Borok dukhu kosto manmani, tekto mani, tangwi mankha, bahai khe mankha. Tei nischoi karon tangnai. Hwnkhe abono no hwno a yogwi phaimani a salo no hwno yokma ter. Ba awang bangla phano hwnkhe borok awang cha, chuan chalaimani ta. Ei abono riksawi se a Israel rok awang bangla ma yokma ter khainai. Thik a jora no a Pitor, Pitor ba awang bangla ni jora o no mane yokma ter ni a salo no romjak kha Herod bai. O Herod, o Herod ya bo, tei kaisa Herod. Tei Herod to wngkha Jisu no romnai bo Herod tong ble, tei Herod ya. Tei kaisa Herod se bo. Ka jorao ta Herod ni nogo a Pitor bo romjakha. Pitor no romkha, romwi jelo dakha. Hingkai nichoi a jorao rajani jora ba rajani kok ma khnanai, a somoi khe rajniti goto tongnai rajani wngkha. Oni bagwi tamo nukha hwnkhe chwng oro je Pitor no romwi tangmani, romwi tongmani, a yokmani terni salo. Kintu bono bwtharnani tongmani, Pitorno bwtharnani kok chapjak, mane uansukjak, a Herod bo. Khe tangwi bwtharya kok hwnkhe yokma terni bagwi. Nichoi borok bo a yokma ter khlaio, karon a yok phaimani bagwi. Ga Pitorno bini yokma ter khna khaino, yokma ter paikha khaino Pitorno bwtharnai hinwi borok uansukjak Herod. Hingke tamo wngkha hwnkhe a horo, hor diboro tamo wngkha. Hwnkhe Pitor bahai khe thujak hwnkhe, bahai khe thujak hwnkhe, a somoini borok khe belai kora, silai rok kwrwi hinphano abo seng tolwar bai khe. Pitor bahai khe thujak hwnkhe yang yang guard tongo bini bukugo. A sengkrak rok. Tai doglamo sorni dogla gate polti polti tongo. Gate tola saya. Hwnkhe tamo je security rok tongma hai khe doglamo bachai tongo. Ekdom thoya kaino tongo murgi ta. Kintu hai phano jeswk phano guard security ri tongthung, tamo wngkha hwnkhe a somoi a jorao kaisa suari thangkha, suari bachai sai wngkha. Kaisa pohor wngwi thang hwnkhe Pitor thwi tongma jora. Tei Pitor thwi tongphuru yak romwi bono sochakha, "Bachadi. Nini bwskango bo khadi," khe khaka, yaklak padi khe kakha, bolai chumui khe chumkha, gana logi phaidi hinwi thangkha. Hwnkhe kaisa gate par wng thangkha. Oro bo joto security mwrwkjakno. Tei kaisa gate sorni dogla hwnwi sakha oro. Abo par wngkha. Haiphano bo saini bagwi emang hwnwi tongkha Pitor. Emang se wngkha. Hwnkhe a je town o thangmani lama jaga soi khe hwnkhe bo saimankha, hwnkhe tei suari bo bono yak tong thangkha. Hwnkhe bo saimankha abo emang ya, abo mukthangno. Hwnkhe aswk sorni dwkhai bai phai tongmani, sorni dwkhai bo kainwi khajak tong. Abo se phri klai klai thangbai kha. Hwnkhe klai thangwi nichoi a bosong rok tei bini dol rok bono tei no kirima habwi nogo habwi suri tonglai khna, suri lai khna. Karon a somoio rajani kok ba, anglar ba. Gapti hai khe suri tongphuru hwnkhe Pitor bo doga buikha. Doga buikha thok thok hwnkhe